Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ June ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 1 leh 4. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ la leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ, nawˬ ve yehˬ paˉ lo te taˍ ve a pehˉ meuˇ te hk'a shuˍ awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ shaˍlonˍ cehˬ hk'a shuˍ nawˬ ve hpui lawˇ hk'a caw zuhˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Uiˍ la daꞈ la piˇ-oˆ. Suhˆ g'euꞈ caˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chainsaw htaꞈ cuˇ leh yawˇ suhˆ g'euꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ suhˆ g'euꞈ ve htaꞈ te ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpaˇ chi awˬ taˇ vaˇ taˇ vaˇ suhˆ g'euꞈ ve heuˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o tzuhꞈ ehˉ ciˉ ciˉ vuiˬ teh leh caˇ leh dawˬ leh, yawˇ sha naˍ ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpaˇ lehˬ hk'a dehꞈ te caˇ te dawˬ leh, iˉ kaˆ tcuh taˉ peuˬ k'o teˇ naꞈ teˇ naꞈ zuhꞈ e leh yawˇ ca g'a ve hpu htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ hk'e teˇ geh suhˆ g'euꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 10 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ g'euꞈ paˍ sheh zuhꞈ ehˉ dawˬ leh suhˆ g'euꞈ caˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh suhˆ k'awꞈ g'euꞈ tuˬ awˬ pon venˇ hk'aw lo k'ai leh, chainsaw hawˇ kuiˬ shaiˍ lonˉ awˬ hk'aw lo suhˆ g'euꞈ caꞈ ca vuiˬ ve yoˬ. Suhˆ g'euꞈ caꞈ vuiˬ leh hpu piˇ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo mui a laˇ ve sha hteˇ chi yawˇ nyi-a leh mawˬ jaw shehˉ mawˬ jaw shehˉ k'ai leh, nawˬ meh mawˬ jaw hk'e k'ai k'oˆ ma k'oˆ k'awꞈ na nyi htaˇ, oˇ ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ hpaˇ htaˇ, teˇ geh suhˆ g'euꞈ taˍ ve chaw hpehꞈ ve law ceˇ. Po htoˇ nawˬ k'o paw sha jaˇ-oˬ law le. Ngaˬ k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ nyi teˇ nyi suhˆ g'euꞈ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi nyiˇ g'aˇ chi teˇ geh suhˆ g'euꞈ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ k'o suhˆ g'euꞈ paˍ ceh hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ k'o suhˆ g'euꞈ ve caꞈ hawˇ ve sha hteˇ hpehꞈ la ve le. Yuˇ nehˬ ve taˇ heꞈ, yuˇ nehˬ ve dawˇ law kuiˬ, yuˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo peun daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la mvuh la tuˬ, paw la sha la tuˬ, maˇ cawˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ g'a shawˍ yehˇ g'a pehˇ yehˇ ve yoˬ. Maˇ haꞈ shaˉ k'o maˇ hpehꞈ. Maˇ shawˍ maˇ pehˇ yehˇ leh hk'a peu-eˬ yehˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Shehˆ maˬ a shu yawˇ puiˉ taˍ ve htaꞈ leuˉ leh cheuˬ la tuˬ, leuˉ leh shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve puiˉ taˍ ve htaꞈ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hpfuhˇ htaꞈ awˬ yanˇ g'a teh ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ g'a sheˉ lai ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a teh ve yoˬ. Caˇ cawˇ ve, yehˇ cawˇ ve, te cawˇ ve, maˇ te cawˇ ve g'a fuiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ nyi ma g'a yeˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ kaꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ g'a te puiˉ ve yoˬ. Awˬ chawˇ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ yonˍ leh ka tiꞈ g'a yeˬ daꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ cawehˬ te leh kanˉ te k'ai maˇ g'a ve hk'e, chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ cawehˬ te leh ca paw sha la maˇ g'a. Chi pa taw sheh suhˆ g'euꞈ caˇ paˍ paw sha la ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ le, haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve maˇ cawˬ, yawˇ suhˆ g'euꞈ ve ceh ceh tiˉ te leh awˬ leuˉ shiˍ la tuˬ maˇ te. K'o yawˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, taˇ k'o tzuhˬ dawˬ ve ceh dawˇ nyi ve, awˬ liˇ suhˉ kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ, nyi ma kaꞈ maˇ dawˇ zuhˬ, shu geh kaꞈ maˇ pawˇ te. Chi pa taw yawˇ maˇ paw sha g'a le. Teˇ nyi chi hk'awꞈ suhˆ g'euꞈ kaꞈ suhˆ g'euꞈ paˍ ceh hpehꞈ leh teˇ g'aˇ lehˬ sha teˇ hpehꞈ la g'a ve, chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh tawˆ ehˉ 1 leh 4 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te k'o chi hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ uiˍ la daꞈ la leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ceh tiˉ la k'oˆ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ nawˬ ve yehˬ paˉ lo te taˍ ve a pehˉ meuˇ te hk'a shuˍ shuˍ hk'a shuˍ awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve hk'e nawˬ paˇ lo chehˇ mehˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ shaˍlonˍ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve hpu lawˇ paˇ lo hk'a caw zuhˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ taˍ ve, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ nawˬ teh k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ yaˇ g'a hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve Yoˇsehꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ leh naˍ baꞈ teˇ teh ve pa taw, yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve Ruˇhtaˆ lehˬ, Mawˇbaˆ chaw mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo gaˬ la ve htawˇ kaꞈ, paw sha jaˇ ve sha hteˇ, Bawˇzaˆ ve awˬ miˇ ma sha hteˇ ma lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˆ k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ leuˆ. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, uiˍ la mvuh la ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ, nawˬ ve hpu lawˇ paˇ lo chehˇ cawˬ caˍ leh, a pehˉ meuˇ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ ve, a pehˉ meuˇ te hk'e hpehꞈ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ loˍ cehˬ hk'a nawˬ hpu lawˇ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ tuˬ k'oˆ cawˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ deuˇ shaˇ, hpo hpo sha sha, pyawˬ pyawˬ shaˍ shaˍ te chehˇ ve awˬ bon, chi ve awˬ hk'aw leh uiˍ la mvuh la ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo k'ai leh kanˉ ca te ve chaw teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Shu mvuhˇ miˬ lo k'ai leh kanˉ te ve chaw hpu g'a tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve, hpu ceh tiˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw maˇ pyawˬ. Yehˬ k'a yaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Yawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ te htehˇ g'a ve, ngaˬ kaꞈ ngaˬ kanˉ te htehˇ g'a ve, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ. Aˉ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi geh haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kaꞈ teˇ geh mehˍ mehˍ pehˇ pehˇ g'a caˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa e yehˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ puiˉ ve chi hk'e cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hpu shi te leh taˇ vuiˬ, hpu shi taˇ paˇ baˬ. K'oˆ gaˇ ve, hpu shi htaꞈ pa taw yehˬ k'a htaꞈ taˇ te luˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve tawˇ hkawˇ hpu chi chaw aꞈ vuiˬ a laˇ k'o, nawˬ chaw chi awˬ ceˬ hpehꞈ k'ai-o k'oˆ ve. Hpu lehˬ nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ vuiˬ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hpu lehˬ nawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ vuiˬ yuˬ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ chaw maˇ heˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw g'a hpaˆ g'a guiˇ daꞈ chehˇ laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ yehˬ k'a hpaˆ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ lawˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ yehˬ k'a ha lehˬ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ piˇ tuˬ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve tiˉ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve ceh tiˉ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve yehˬ k'a ceh tiˉ uiˍ la mvuh la ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la ve hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ha lehˬ ve lehˬ, yawˇ hui g'a ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yawˇ hui piˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve yoˬ. Ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui vawˆ ciˇ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 23, 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, g'a ve htaꞈ ha lehˬ ve lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Te gaˇ ve htaꞈ te htaˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a piˇ-a htaˇ ha lehˬ ve awˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve pa taw, nawˬ hk'aˬ ma piˇ g'a peuˬ le. Nawˬ piˇ chi maˇ heˆ piˇ k'o, ha lehˬ ve chi maˇ heˆ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ chaweh piˇ k'o, ha lehˬ ve maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ ve chaw, paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve k'oˆ chi hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh chiˇ tanˇ taˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Awˬ shinˉ teh taˍ ve k'oˆ chi Bill Gates hui, Warren Buffett hui, Jeff Bezos hui, Mark Zuckerberg hui, Elon Musk hui teˇ hpaˍ geh lo shaˉ hteˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve shu aꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi aˉ lawˬ lawˬ, a shu yawˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ shu htaꞈ piˇ g'a ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui ha lehˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ ve lawˬ. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la gaˇ ve yoˬ law k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve, awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve, ha lehˬ tuˬ awˬ pon piˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ awˬ to lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˉ leh g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, a nyi hk'awꞈ leh chi hk'awꞈ maˇ shuˍ daꞈ g'a peu daꞈ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve, shu htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ peuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ cawˬ yeˬ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te tuˬ yoˬ. G'a kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ leh teˇ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te leh kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ leh guiˇ toˇ k'ehꞈ pyawˬ toˇ ve yehˬ hk'aw kanˉ te tuˬ ve lawˬ k'aˉ k'aˉ hpfuhˆ caˇ g'aꞈ caˇ tuˬ ve, tcuh hk'aw lo venˇ hk'aw lo k'ai leh ca guiˇ leh pyawˬ caˇ tuˬ ve, mawˇ vuiˬ tuˬ ve, hk'a gu tuˬ ve teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, venˇ lonˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'aw, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shiˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve leh gu taˍ hehˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ leh, shiˉ nyi awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shiˉ nyi tehꞈ shawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ ve hk'e bon maˇ lawˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, yaꞈ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˬ chaw paˍ mehˬ chaw ma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, a poˍ a pi htaꞈ leh yaˇ hawˍ yaˇ haꞈ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ chi ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, venˇbaˆ te leh suh kuiˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e hpehꞈ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaꞈ htaꞈ cuˇ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ geh hk'a cawˬ ve yawˇ htaꞈ piˇ sheˍ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ka teꞈ kuiˬ hk'aw lo daꞈ ve, taˇ heˆ taˇ te maˇ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nyi ma nuˬ nehˬ ve awˬ hk'aw co caˇ leh te lawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, hk'a htaˇ kaꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ, shehˍ k'ai laˇ sheˍ, a shaꞈ ve, teˇ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ, cawˬ piˇ sheˍ. Maˇ ve co ha nawˬ ve hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ shu tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ sha ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ shu tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ lo jaˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o k'ai maˇ hpehꞈ yaˇ, Jawˇmawˇ ngaˬ geh k'ai sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ kawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ daꞈ hpehꞈ yaˇ. A shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, hk'a htaˇ kaꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ, shehˍ k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ, cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co ha nawˬ ve hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ shu tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ sha ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ shu tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ka te peuˬ htaˇ, nawˬ geh k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ kaꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ haꞈ ve maˇ cawˬ, a leh dawˇ sha tiꞈ cawˬ. Awˬ kaꞈ nawˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hpu shiˍ maˇ loˍ. Chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ geh ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ve lo maˇ g'a htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, hk'a htaˇ kaꞈ shehˍ k'ai